Oh, I never wanna let you go. Hai guys, welcome back to my YouTube channel. So, video kali ini aku bakal ngasih tau ke kalian cara membuat jiggly slime. Buatnya mudah banget kok. Kalau kalian mau tahu cara membuatnya, nonton setelah video ini ya. Bahannya tuh ini ada clear glue sama white glue. Aku tadi malah masukin kayak nggak video gitu. Ada air putih biasa. Ini ada essence leci. Kalian bisa kalau nggak punya bisa nggak pakai juga. Ini buat pewangi aja. Ini ada slime activator. Aku dari borak. Alatnya ada wadah sama pengaduk. Sini aku udah masukin lemnya, lalu kasih essence. 2 tetes saja cukup. Lalu kita aduk. Ini harus lebih banyak clear glue-nya gitu. Nah, setelah diaduk merata, aku kasih air. Aku tutup ini dulu. Lalu aku aduk. Airnya tuh harus banyak. Aduk. Lalu aku tambah air lagi. Segitu aja airnya. Lalu aku kasih slime activator. Langsung menggumpal. Aku tambah lagi. Lalu aduk lagi. Ini sudah menggumpal. Ini udah jadi. Udah menggumpal dan ini udah jiggly. Dan aku bakal campurin sama yang tadi jiggly-nya. Yang tadi aku buat. Ini sama aja dah. Sama jiggly slime. Segitu saja video aku kali ini. Jangan lupa kalian like, comment, share, and subscribe.